Lamsuk norong jos nono tinini video heka ba tinini update ngake norong jotono saimana o sakang ni thekano te party tong laikha o kami heka bo je party maning kake huai tolo shikor Rajnagar onno Choudhury norong jotono khana baikena te o jago party mani BJP beti pera mota te ajago nai mathang bodolok thangai sogoikha ajago jeta bulai mani heka bo party mani ke tipra sano te party o te o nok bokhok jangnani mungkha ke Sutombor Deborma o je nok rok bokhok jaka te oro bini bari bo bujaka bini bari pregnant o jago bini bari bujaka thaskeno bini bari nyo beri phiogli o jago bari borokno kuno bunani odikar krei te bini bari nyo logino hospital o matalangkha bokhok sajagoi nai ajago Sutombor Deborma kabi saka onek no borong manjagan ano omai khaimeni ereng rokno nai te bini nok rok onek te bokhok kelangkha te bini bike rok te bini bihik no yathek fikung onek te besram ke buka o je bunai rongkha ke tipra mothani borok phainai te bui kalango nai sangkhanaka o je party mani ke Sutombor Deborma ke onek te dukhu nangjagai te kapkha aboni bisingino te norom khanai nai te bini bihik song te borok nogani borok te tamsaka o video no phul nai di hambai nong pona ke khorok suru phai phai gabo je pon nong je pon ha pana ma ja ma sa ang punai tu bu na no ma sa ma sa dui tin jo na ni ha yin tung an mo ha ko bi mani mu ko ye an ko mari mi ta ya ko khulu ke ya ko la ko ya ko ke istang sama la ya ko wa ma ja ko ko ni sa de ko ko la ti ko ko sa de ko so la ti ko la ha thai ko bai ha thai ma de no chiri nang nang hi gi no khai ba lat ma se sa re ja pe ma su khai sa re sim ga sing nam le ai pa